Qafar Televizhiin ki ni katataggiitin tam sagadal tobokoy. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ahak dagal agat caddol yekkehinih yan salam sittin geyl tam 2018 qacel tam waksiisaakay dumahi Qafar Rakakih Miglisik afteenah sugeh, away Qafar Rakakih Miglisih afteenak foyaabehnah yanna massakaddal gif ta Muhammad Kadir luk naalluwaynah nam barnaamid allennokuy ila barnaamid illa cabbafanah ni katattaanamal sini yarcebisnam. Gaddagey gif ta Muhammad Kadiru Qafar TV istiidol ko habnihna nan seeco essekeddahayt teemih inni ke katattah tan tobokoke Qafar TV migacala kul sale gadda koogacisaahay cimboh essirorafanah gacenno. Salama yaanam macay, salam maca faddiima? Salama kaki yaanama banaadanti bari ise helle ya ese helle yenih yan gubulu tukaat boode kal. Tukaat boode kalay, tukaage kalaha, salamah wohi sarra, ya esen daca, salamah daffiyan daca, salamah taamitan daca, orobba dacarra, salamah orobba dacarra. Iyyama macna. Toh kinnimi sabbataha, kullimik taakumeh tanimi, salama macna. Salama ceelo mali. Weelo mali macna. Salam ellaani wah, dakaak ellaani wah yambaarulu, fare mari, banaadan dubuk hinnay, dubaalay kinnimihi, ruffayeh ya ese, ruffayeh kaadu isi mano biso haama madeca. Macay salama niwe, kookaraw yeneki, sayke salama niwe, sab calala niweki, fare mari, ruffayeh, curre tikkayeh ya ese, yaqmeh ya cube madeca mis sabbataha, salama kulli maraka, kulli maraha faddiimah macna. Saadaytu hinnay dubaalahay faddiimah. Toh kinnimi sabbataha, salama yaanama kullimik yaakumeh yan caagidi. Doorit le caagidi hinna macna. Salama yaanan kaadu dooritanihi, akak yawcen caagidi hinna macna. Toh kinnimi sabbataha salama Qafar caddu takkeya Itobbiya caddulu, kaddan faddiimah yenimi yaanamay kullim lima tabtu, kulli mabtuhu, nabuk ractama afdalah ractahtani salama macna. Salam elli yenih yambaarulu fadda hinnani mabtan decta. Mano biso haytan dudda. Daddos biso haytan dudda. Isi diini kaadu biso haytan dudda. Isi caada kaadu biso haytan dudda. Tohumu salalke sab calal yeneki fare mabtan decta. Salama niweki salam ellaani wa baarulu. Diini diggossan ma dudda, caada diggossan ma dudda, dinto diggossan ma dudda, fadda marcat haytan ma dudda. Salanke dakakani wa mis sabba. Namma liggiditti tahaddat kibilatte cadeh Itobbiyal boodehinih yan salamah ta cabi, salam gital calli geyo, Bertoriyal yekkehinih yan salam sittin geyt, abini maca caddo takak geytima, maca ceelah yaanama? Itobbiyah doolata, salamah gaba dammacteh tan saaku mali, cimboh, wohi sarra, Ihaadeg decsittahtanih tan baarti, fanat baraabar saleh tan kookarawun kullukkay. Ihaadeg gaddak wohi sarra, tingicilleh tanih tan, baraabar saleh tan Ihaadeg, adoytino lamaddaguk sugteh tan diriitu haddala, tekkeh tanih tan gicilooke, Itobbiya cacbi kaadu, Itobbiya cundaaneyta Itobbiya cacbi, milaagi fayri, milaagu fannarcuku, milaagi itru, gabatluku, baraabar saleh yenih yan, macalke gicilo tekkenta middige, toh gicilo haddata, sugte diriiti, Ihaadeg decsitta diriiti digillatihi, leeda baarti decsittahtan, hager aqqef baarti, macarreh tanih tan, baarti, elle dissinteh tanih keli, TPLF callalle, Bilsiginnake Bilsiginnak gerso, keeni caddoyo aytim dubuk hinnammayi, wo gerso neeme beytah yarcuku, Tigray fanaha, gersiteeninta middigehi, tohu gerala, osonu fare waagisoonay. TPLF maca waagisse manna macna. Fare waagisaanan bicta. 20nake 10 sanata, inkihtan Itobbiya siyaasay madduruy cidaddol diinisak suge marakinnimi sabbataha, luk sugeenim baraabar salehtanimi, sinamak inki, sinamallihi, inki gide gaca, inki gide tikayyaanam temeetehta wacdi, yuuleeni waanam sinamak gibdiimi sabbataha, fare waagisoonaya, a gerso neeme beytah hiyyeeni. A gerso sin beewaytiki, Oo isarra kaadu giti siine qadoh yaanamak sukti Itiyophiyah doolatay. Kennimihi barsa annih mablaq barsi yawwayi waagisseeniñ telleenik. Barsa annih mablaq barsiinik. Awaynanu Itiyophiyah doolat, yaani daffessehtan gitak yayse gite yaninteeniki walal faknan diqina. Walal harxiba iyyaanamala Itiyophiyah doolata mango maxalabti. Annih bas. Anamma mariffanatiyum bulleh yan, yaani barsi xiinootak gida. Walalal mablol fakkiimak gidi. Tuuhu, Itiyophiyah doolat salaam faddaamaha. TPLF katuku wohoh rammitaanamme bixinnay. TPLF ke federal doolat iffanatiyum bulleh yanih yan barsi walalal fakkiimak gida. Salaam gital fakkiimak gida. Mango maxalabti Itiyophiyah doolatay. Tuhumu Itiyophiyah doolata dooritinik hayto dooritteetiki salaam kinnimi sabbata. Itiyophiya tanfiqih, Itiyophiya ummata tanfiqimi yaakume dooriti salaam kinnimi sabbata. Boodu umaani fanah biya, umaani bisoh intak xarbi fanah beytaami sabbata. Itiyophiya ummattaake, Itiyophiya qidaddo, Itiyophiya doolata, away xarbi edda haytak kaalle waytaami sabbataha, diqqa haytaamal Itiyophiya doolata, xaagid salaamalak affaktannaha, ise xaddol, iro xaddo, yadda xaddol. Tigray dayloy Tigrayah taabukehtanih eddaanuku mango maxal yekkehi, too maxala abinal maasinnay, arax geyamma diqinnay, oggol geyamma diqinna. TPLF katukuy, tuuhu, inkah taarigeninnaha, kilbatti maxri qandeli, maysataka tekke. Too maysataka tekke hanih kaadu, Itiyophiyah doolata salaam baab mal finna. Xarbinet yekka hani. Itiyophiya qandel maaxissa iyyeena hanihi urihi xarbi hinnaya walalal, salaamal, mablolak affakaninnaha, mango maxal yekkehi, tuhumu geddu gedduk teneki yakah taarigeninnaha, faddime sinni booduyu, faddime sinni yan xarbi, Itiyophiya doolat ke TPLF fanata yekkeh macna. Too xarbi hay. Maksabah baahim mali. Kadda kasaara. Baarol kadda kasaaray. Baaro qidaddol kadda kasaaray. Cusba horay. Beera Itiyophiya oo isarra qidaddo dadlisu. Cusba caago. Cusban yalletanih tan sahadayte xayli kasaaray. Uwaytik kasaaray. Tikka tehtanimi inkehta middige. Barsaluk Qafarra kaakayke, Amaanarra kaakay alaya, xarbelli sugehenili, aw ummatta gufeh yan gibdaabina, inkehna arigeh macna. Tokketi, hebeltom mari gem mali macna. Itiyophiya doolat edda geyte maksab mali, TPLF edda geyte maksab mali. Takka itam ayimmaya, illa xaboh xarbi kulli katuku gibdih yan gibdaabina. Gibdih tan kasaarat. Ellen bullehenikkali baraabar seleh yammari Itiyophiya doolata qimbolelle doorit luk edde xultehtan xarbik musuginnaya. Doorit wayya haytehtan waqdi baaro ke Itiyophiya ummattah kunnamna daxrisaanemi waajibat ke caaqa oo isarra doolat luk sukteemi sabbataha. Edde xulleh too xarbiti, too xarbi beyakeniki, illa xabohu, ammare sinni illa xabo sinni xarbi. Itiyophiya xaddolu sahadayti kasaaray, oo isarra kaadu qidaddok kasaarak sabaha maallewaami sabbataha. Uri salaamah borontuh gaxa. Itiyophiya doolata salaamal faktak gidi. Gira soolah kah takkenna. A xarbi akah soolah yaninna. Ise xaddol Afrika haddaliyun kulli ke yan taqabi. Fere taqabi takku. Afrika dayloh gabat yan fiddegen faddintah yaanamakte. Qado mara hinna, oo isarra kaadu, iroddo waalit hinnammaya, Afrika, Itiyophiya Afrika kiddak teyna kinnimi sabbata. TPLF ke Itiyophiya doolati fanatiyun kulli ke yan umaane ke sugeh yan xarbi. Salaam gitalakah yan fiddigeheninnaha. Itiyophiya doolatak naharsi mafkanaktene, naharsi mablaktene, too mablaq caalam xaddol oggol geyyay, Afrika higla xaddolu, oggol geyya haytehtan waqdi, akah taarigeninnaha dumaahi, Nigeria habba sugeheniyan, Obasanjo. Miraacisah yene gira, wo isarra TPLF tan gaara wukuy, Itoobiyah doolat tan gaara wukuy, is ke kaallih yammara, kadda maxalab. Illa cabuh, Itoobiyah doolat dayyossih tan salaam siicoo, TPLF ka tuku, mice raddi. Annih gabulle gambik amballe wukuy, micekkek amballe wukuy, salaam oggolaanan kinnimi, oson kaadu sinni ka tuku, ah carbiika umaane, kasaaraake umaane, sakena yaace waam is mittah yene wacdi. To salaam siicoo Itoobiyah doolata cimbol elle akah kallahsimak sugtehtani, to, yacni, TPLF ka tuku, mice raddi geyte, oggol geytimeh ya wacdi. Itoobiyah walaytit ke, TPLF walaytiti, cimboh gadda carihaffikaka, Victoria lab yenih yanin daffeenala, akah toobbeninnaha, kaddam yacni assakat leh yenih yan. Tittingeyi ambalal yekki macna. Tohumu, cimboh gira soolisaanamay, carbi soolaamay, to carbi soole geera kulla caddol angaara wuk, angaara wuk. Sugeh yenih yan maablah umaane, sugtehtanih tan deddar, ciinoo saggiraana. Salaam elle bisoh elle yah yan, macattooti beyaana. To saacataak cimmissahaanama, carbiika umaane fanassinam beytah tan caagiida, namma marih ka tukinkihi, dammacak, ciinoo saggiraanah ininimili, abto fanah geereyni. Tittinge yekkeh yani, away maca caddol yani hinneki, kaddam mice caddol gira. Kaddam maca caddol gira hay, inkinnah duma malak misi fanal, keene gaxay habak suge wacdi. To hoog geera. Baraabar salennal Itoobiyah doolati hawlaytit ke, TPLF hawlaytit. Baraabar salehtan, Meqelel angaara wuk Tigrayak. Baraabar salehtan Addis Ababa ke, Addis Ababa darifal kaadu sinni ke sinni, walalak. Abnehnan wo isarra ambalaala, abnehnan tittingey. Mannal guba fanah hoobisnaah, arcuk. Wo hukkalah kaadu Keeniyal, cande ke canda habbawti, angaara wuk. Cande wagitah yan caagidi, cande mari tittallih walalak. Araxatak ah yanin. Annih, wo yekkeh yan tittingeyik ugutak. Siyaasa ke doolatiinu wagittah tan caagida, siyaasa mara ke doolat mari. Federal doolat ke Tigray rakaakay. Sugtehtanih tan, duma sugtehtanih tan doolata, awlaytit kaadu angaara wuku, macatta, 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 macatta geraka, kaddam assakat leh, Afrika caddolu, caalam caddolu, kaddam ceelalliyo takkehtanih tan abtoota, tumbulleh macnah kahna arigennahay, toku, inik hayto, Tigray callalliyi, Tigray migaacal anga calluk sugtehtani. Silax hoobisaanamak sugteh. Cunda silaxay kadda silax hoobisaanamak sugteh. Toku elle nublennal, elle katatnehnaninnala, mango silax, cunda silaxay kadda silax. Tankiyaatay dabbaabiyatak cimmissahaanama. To, yacni, tittinge ellen daxa yeninnala. Fanat elle tabisaanam faddiimak tenehtan Afrika egela malak misi maritteetaya. Wo habinal asisaanak gidi, abbinoosaanak gidi. Komite caddol dissiimeh yani mari, eddaanuku Itoobiyah doolatal tabisakay, Itoobiyah koosit malak canda hawlaytitili, yacni, tabisaanamih taama tekke. Cagitaak, sugeh yanih yan gaadile, tittalli geenih doori yanih yanin arooxa. Inkaar cal kobrisaanam ke, kambitte fanah ken guuraanamih tiya kaadu, baraabar salennal tekke. Booluk mangoh tan gaba, kambi culsaanam ke, asaabe haydakaakan keenih yaceenimih tiya, mangonnal tekke macna. To kama kucuku, Itoobiyah caddol kaadu, baraabar salehtan gaadileelaya, baraabar salennal carbaabak sugtehtani. Salaamah elle dooranikkali, keen, yacni, yakkuce, keeni faddintama bah yan, komishini Itoobiyah caddolu, sooliseeni yan macna. To komishin kaadu baraabar salennala isi taama abak geytima macna. Baraabar salennal, baraabar sale rakaakay wa gerak walalisakay, yaduureh yan mari, elle yaduurennay, ibi soolo keen hella baninnay, kulli mari sidiica dooriti dayyoweh yaneli, osonu elle dooritinnaninnala, sinni baaro caddal, sinnum mattallihi, salaamah elle ceeseninna yaanama macna. Akimik cabbat mali macna. Maxay, Itoobiyala gira dabbah yenihi, gira legaadu dabbah yenihi, wo isarra doolata kiro, doolat cande kiro, Itoppiya yaani koosit qande kiroh yangagayyeenimi Itoppiya doolatih madqala yaani mamnuuc kinnimi sabbatah tohu kiroh fare mari siyaasat dirijjit, siyaasat partit ikka yih sih leh yan hadaf kee qalaamala salaam gital umaane eddaane kalah, goq kee kallu eddaane kalah yaqeeseh yan geqilleh taam itan daqaami sabbatah mqeeh tanih tan qaddo gufeeh. Nammi haytoh isteebi Tigrayal gizaawi annih elle sugat doolat dissin taamak sugteeh. To ellen deqqa innal kaadu Tigrayala elle sugat doolata elle faddimmatah tanih taninnala dissinteh macna. TPLF kee baraabar saleh tan Tigray tutaara godde tanu, woysara kaadu baraabar saleh tan ayyunte daadedde tanu dissinteh macna. Toh kinnimi sabbatah kaddam yaani aa yekkeh yan salaam tittingeyyi Itoppiya qaddolu kaddam assakat le. Maxay naharse wakka hirqennaha Afrikah dayloh taqabiil, Afrikah dayloh gabat yan fiddigen faddinta yaanami mabla Itoppiya doolat qimbol daffesseh tani. Abinal sunaq ellegeh, abinal elle yumbulleh yan tittingeyyi macna. To doolat dissinteh, tawa akah tablen inna. Tigray woysara elle sugat doolatih abbooti baraabar saleh tan baaro qaddol takkeh tan gudgudwat, baaro qaddol takkeh tan daffiinaaniti yangaleenih macna akah tablen inna. To isih abtok teyna. Kaddam assakot leh yanih yan dalootuyu aa salaam yaani tittingeyyi yekkeh yaniti geyneh nani macna. Tahama yaani burutaanam hinna. Burutaanam hinnay, tohumu tiyak teynay. Sido qeelet yaa gititte fakaanama macna. Ummataa kee ummataa hangaarawa fakaanama. Gabaayooyi gita yalfime suge. Qaran kee ardi meerraayitu yalfime suge yaani annih bas. Itoppiyak fanteynak ilaa Tigray waanna katama takku baraabar saleh tan Tigray magaaloolu ayyunte edde yaani doqsimak suge yanih yan baaro kee qaran meerraayiti gedeb sinnimi fakkimah yanimili yaani yekkeh yan walaalak ugutaka Itoppiya doolata wookak maaqatta beyte. Tohu kala kala Qafar rakaakayih doolat kee, Qafar doolat kaadu faddimmatah tanih tan. To yekkeh yan salaam tittingeyik ugutaka qimbo baaro qaddol annih makiinam meerraayiti qaddolu Tigray fanah gerah yan makaa'ini duddaluk hooro sinnim Meqele fanah elle geram qimmiseh yanimi dubku Qafar rakaakayih doolat. Tohu geranne kala kala Amaara rakaakayal kaadu, Amaara kaadu isi quggaaneh edde tanih tan dariifala meerraayitiw kee gabaaya woysara angaarawakah yakkeh yaninnaha baraabar saleh yan maqala yekkeh wo isih milaaguk teyna. Wo salaam simimminneti yekkeh yani baaro looben kinnimik sumaqaka sumaqak teyna. To kinnimi sabbataha aa yekkeh yan salaama mqennal dalootu baaheh ellar quduudah anin tohu yaanama. Rakaakayak naharsiisa qalla massakaddale Cajji Awwal Qarba Qafarak budak qerrittim isi budah fanah tadaara adquk abe hinih yan seeqo tanih wo seeqo abeni maxaakak qeelah yaanama. Baaro habbayyan faddimak tanimiyyehi Qafar ummatta habba kinnukuy, Qafar doolata habba kinnukuy, Qafar awlaytiiniluku, Qafar aggarbot qerritta tan taniki, awa Itoppiya qaddol yunkullukeh yan, TPLF kee Itoppiya doolatih fanat yunkullukeh yan salaam hissaamitinti fiqqateenih, le guubuy le ummatta fanaha salaamah ta dooreenim duddaana harquku, isi rakaakayih qaddol, isi doolatih qaddolu seeqo abeh numma. Faddi makabe, faddin taseecoy, kulli rakaaka yabeh kaado. Gambella abte, Benishangul abte, too rakaakay kinni wayi, barti tammi gacal. Titte kiyyeh tanih tan gaadili lek sugteh tanih tan. Agat mi gacar, woo rakaakay itteh mi gacal. An gacal lek sugeh yammar kinni wayi, elle nubulennal, elle nismitennala, inki sinni rakaakay ke, sinnum matta fanaha iduureni. Sinni doolat ke, sinnum mattal cafuuta serraheni iduureni macna. Tooh kinni mi sabbataha, ni rakaake habba, massakaddale ni sacala. Badit leh tan seecoh inna ruubem. Numma Cafar kinni noyya maraya. Cafar kinni noyya maraya. Cafarah yoobo ke umaanek macaani Cafaralli uuyisaranek tani iyyahayan. Mablali mari akak yaduurenin duudaanah inin seeco. Keenah beh baaro habba. Tooh kamakka cuku. Ta salaamat intificaku. Asaamit intificaku. Antificu. Baaro habba abeh yanih yan salaam seecotu tintificeh tuduureh tanih tan. Barabar salih tan Cafarih daylo tanih macna. Cas Muxammadak cimmissahaanama. Sinni doolata fana. Sinni ummatta fana. Sinni gub fana. Iduureni salaam. Cafar ummatta ke, Cafar doolat cafuuta keen habba haytihi. Tasaaku akak gedda yeni samarala salaama. Mucuk sinni ummattalli, sinni doolatallihi yaciise. Tooh kinni mi sabbataha, raaceh yammari, amarak barittahehi. Urih woo salaam yacni albaab fakut yani mi sabbataha. A salaam albaabay fakut yani. Alfime kalaha. Ahmata yantificenin faddinta. Raaceh yammari. Cafarak raaceh yammari. Maxay? Osolli sugem mari. Osolli hakak cokolimak sugem mari. Itoobbiyah doolatallihi dudda leh yan salaam tittinge yabeeni racteemil tiitalihi biso har cuggeran. Doolat doolatallihi taami tagged. Tooh kinni mi sabbataha Cafar rakaakeh doolate habba abeh yanih yan salaam seeco, gitak tanih tan seecoy, fare Cafarih bari, irot yanih yan Cafarih bari, eddi yantificen duudah yanih yan seecoy, tooh guggutak yemeeteh yammar yemeeteh, raaceh yammaray kaadu, amarih yacni raat kat yeeneki, Cafar doolat ke, Cafar ummatta, cafuuta keen habtu, keen oggoltuhu, mustaciddikta. Mustaciddikta. Tooh kinni mi sabbataha, ni sacala beh yanih yan seeco, naharsi dalot akak yumbulle, xeggiila dalot kaadu, elle faddin matannal kaadu, geytimel yaanamih dareemul yo macna. Federaalisti kinni noyoonu, Cafara mubaddaca kinni noyoonu, Tigre algah cayeni Cafara gorrisaanah inina mubaddaca ke curriyata maariga macna. Maxaa kugutak? Afaak Cafara haway gorrisan curriyata inkinnah mayan. Cafar duma koona kifila hagerit kurrunte sugta Cafaray, Cafar daylo, Cafar gecilaaba ingi xillate. Taway gabat lino bandeerat ke, taway gabat lino nan doolata, edde geynemi to curriyata. Taway nek raaci curriyataya, garbo sinan beyta, Cafarak iro sinan beyta, anuu sih maariga. Cafarak curriyat kaadu meqlel mayana, faddiimek. Cafar curriyataya kah yan gicleeni maariga. Cafar uuyisarra, gibidaabina teellek, macaane teellek, umaane teelleki. Le baarol, le Cafar haddal, le ummattalli gah cayeni, yafirgeeni mane wayteki. Meqlel gah cayenihi. Cafarah uuyisarra, diddibaanek nayyaacu. Cafar currih nayyaacu nan gicille. Cafara haway cusba federaalisti bahna yaanama. Xeltam hinna macna. Yemeete mari warise caduk. Nakkay naaragah disneh nan federaalistikkaha. To hamol yenihi uuyisarra. To hamol disnem hinnay. Tohamol mu suginninoo hiyyin. Tohamol mu suginnoo. Hay too maralle wak sugin, taway raaqe mari le. Too mari tohamol mu suginnoo, tohamol uysarra disneh-nam federaalisti ki amo baddaqama tanah hiyyene ki. Too mari ab lebe, too mari abe wak sugem, a mari abe le yaani, mabla mayyu. Namme haytuhu federaalisti hiyyan. Anu naharak taway Meqelel gaxxayin gurisan federaalisti, yalla ina bayo kiriga mayyu. Federaalisi yaanam maxaa? Federaalisi yaanama isaamoh diini sinni sinni diini saana. Qafar isi doolatah ma tanah maxaa? Qafar isi rakaakayah ma tanah maxaa? Itiyoppiya yaani taban kena ma yakkeh rakaakayak tayna maxaa? Away gurisaana may Meqelel gurisaana raaqe Qafarak raaqe federaalisti ma naarigan anu federaalisi. Taway geeneh nanihnan dintoo ke doolatiinu fayyahaanam ke macar bahsiisaana. Akka wayya haytik. Too kinnim issabbataha, away baraabar selennalataaka hintennaha, gubaaya bana yaana, cooru gubaala, wo isarra Photoshop abaanam keenik nable. Cooru kaddal. Tohumu tanim hin. Away baraabar selennala federaal doolata wo isarra, federaal doolata ke Qafar doolat yabte, federaal doolat wo isarra neeke rakaakay doolataka, wo isarra diriddir abante, diriddir wo isarra sinanneh tamaate, kililik sinanneh tamaate, iyaana sina medde badisaana wo. Namme haytuhu Itiyoppiyah doolatih madqala. Too TPLF yoson lih yaniini isih madaqqa mudda hayte cabtehtan Itiyoppiyah doolatih distoorolu girele gaadum may siyaasa barti tikkateh gedda ma tan. Ma tan. Too kinnim issabbataha ceereh yammar yeene ki baatil baahoonu, umaane baahoonu. A ummattah ucundu yeeni, Qafar rakaakayih doolatah ucundu yeeni. Baaheenimik sinni ummattah ke sinni doolatal qafuuta esserra heeni. Nahar si mari elle yamaaten, elle yemeetennala yamaateenimik ken tayyaaqem. Baartiita disnah, akka tuk baarti, akka tuk maxra qandi luku. Baartiita disna yeeni hi, Meqele ke Qafar dacooritik cuduudat wo isarra din sinni waysiisaanam hinnaya, salaama culaanama. A salaam samit yan tfiqeenim. Itiyoppiya leewiqeh yan doorit yan. Gaadile suggeh yan mari salaamah gabaya xaay, salaamah sinno madda culoonaya. Sideeca dooriti daffeeya. Too sideeca dooriti daffeeh yeene ki matraanama. Too sideeca dooritit. Tohumu gira oobissa heeni. Itiyoppiyah doolatih dastuur elle yannala gira oobissa heeni. Silax oobissa heeni. Loonu yelleenik, qandek loonu yelleeniki kambi culussa heeni. Qafar rakaakayih doolat kaadu ascassaabe, wo isarra aydakaakan keeni cuy haytah tan waqdi. Salaamah ninni buranna ceesen dicinayya mari, salaamah sinni burala ceeselo. Keeni faddintah tanin keeni habba heeni. Itiyoppiyala yeewiqeh yan, yaani, taddeera tanim issabbata. Tohu kirohuyu, Qafarin kinna amo baddaaqa ke curriyatah tasaakok titsiisisaaku maliih yaani maanaare. Qafarin kinna nagay curri heddete wiqehtan waqti. Nagay tanihtan siyaasay madduruy cidaddo ayyontiino wo isarra curriino degeytehtanimi a milaagi waqti. Woson sadaana hinin leeda barti miraaciino ke leeda barti. Hebelto dukkoteetil ma tan. Hebelto gabax culsa mali. Qafaris cagal hayte. Dubukis cagal hayte. Isa bawti dooritta. Isa walayti dooritta. Hebelto gabax culsa sinnimi currik tanihtan doolata Qafar elle miraacissa tanihtana milaaguddur kinnim issabbataha. A haggeera osonneh baahoon waanay Qafar keenik qambalta mali. A yamaha way ummattat celcelisaana yakkaleenih abaana hinin badaabadsi. Tub badaabadsa hinna. A badittahtan Qafaray ma tan. Maxay too mara kabto yaarigeeni. Kinno mara keenik yaarigeeni. Manninnah yammara sugeeni yaarigeeni. Abaarol elle suge maray. Ama ummattalli suge maray. Qaraanakki malma mattinno, ardikki malma waqinno. Yomeenik yemceenik keenik yaarigeeni. Awa haggeera naxannet bahna yeeni, haggeera curriino bahna yeeni ki. Duma taban ke malcina sanatah tikkatihtan gicloy. A doolatakah dissimmay, a bandeeratay gaballinoy, a doolatiinoy gaballinok maxayya. Maxayya. Suyyum doolat, suyyum Qafarra kaakayih doolatak abbahmu suginna. Hay currino geek alah doolat abbanninnal yek. Currino geek alaha. Isamoh din, yaani federalizm isamoh din geek alaha. Isi doolatino Qafar isi gabat mahanna yaha aggeraanu baahan fara iyyeki. Qafarra kaakayih president mammi gaqal yek haytu isa. Qafarra kaakayih doolatih madaqah inna abbal lekkem. Tet ganeh geram fana. Yayyab hinna macna. Taha Qafar edde baditte yab hinna, Qafar, aha baditte Qafar matan kaadu. Toh kinnim sabbat hayi. Caji Suyyum yanu kaake kaallih tan qallalle anarcem. Awa yoson baahan cusba curriyatke cusba federalizm ma yanaka currino dumaak geytinte federalizmi le doolatka le bandeera gaballinoku yaanama. Oolih yanin TPLFk baritto beyyehenihi. Oolih yanin ken abbooti eddet intifaceeh tan salaan saamit intifacoona yaa. Rakaakek naarsi qalla masakaddale Cajji Awwal Qarba carbil geyne maysu daddosul qagisnay adquku Qafar ummatta daddosu fanahka cultah tanih tan innah abehini yan seeco tanihey Qafar ummatta aseeco diggosak daddosul maacidda kisinnih deecaanamal macabtan faddintah. Nummaha masakaddale saqal Cajji Awwal Qarba kunnabna gaadisaaku Qafar ummatta isi kunnabna dacarissak gidi habteh tan giclo ollihi. To kunnabna gaadu labba haynehnan macalke geynehnan ihnan maysu. Away kaadu daddosulu orbisnan faddintah yaaname. Masxassaya Qafara daffesele. To inna wacdi Qafaray nummak abbale tasaaku. Nummak arce. Sinan fare min tammaya, curriyat gorrissan tankay, cusba mubaddaca fooy sarra fooxa gorrissan tankammaya, cusba mablale, cusba fikratle, cusba yuqluke, cusba mabe, suge waytemi. Qafar yuybulleh yan, abbale Qafar. Masakaddale saqal kinnuk. Tu bukkay fayla hinnam hin. Ta carbi gaba kalla haynehna wacdi. Qafarayyunti. Ta carbile yubulluyya haynehnan ihnan. Agiirinnake mayso daddosunna yubullen faddinta. Qafar baarolu, baarolino. Aggiri cisinni dacoorislino. Taamitan duudah yan sahadayta caylalino. Gaddalino. Ta inkeheluku. Dubuk sinan gabacan baala mara macaanakke. Qafare yuguta. Ni baarolu ambo cure waytah tan baaro tanimma faddinta. Kullinum isi helle yanikkel. Naalahik. Dorrahihik. Isi gibba hadda. Daro cidek. Yaanami programa Qafar caddolu xisasiya. Qafaraytit hayya. Kulli miraaxinulle yaabissa. Isi biiro cabbe kulli maasal. Kulli bucura haddal. Kulli bucura arxal. Abinal. Mice, yaani, bucure gabbot abtah, bucure abtahtan, bucura beenit. Daloottu yubullehtan bucura beenit. Ken addalasak, ken addat ooysarra gufnaabak, ken ayde kumusak. Assakatili taamatik. Carbina daka carbi, Qafarra kaakay carbi kaddatanuk. Wogda cutu ni baarolu sindelle raddam dud haytahtan baarolu sinde bucuraka takkehtan innaha. Yifikkire amri yexe mafkana yexe yan saqala. Taway takkeke tokkek fanata Qafarra kaakaya awacdi modelih ya. Away ni baarolu duma. Micenne farak musuginnoon missabbataha, ni baarol sinde, licin baaro kinni missabbataha, sindeh ma takkar cuk suge. Xeefih ma takkar cuk suge. To inke haydaadu huracte tawa. Ni baarom sinde takken duuddama Qafarra kaakaya sumaaqise nuy bulle. Abinan nuy bulle. Xeef elle akke elle abuken daqama abinan nuy bulle. Awa Itobbiyan kinnaha abak raakkak beytah tam rakaakay nekkeh nanawa. Afambo dikke yanamay. Afamboy dubtiyay siqital takke buqre. Ama tinnan qibinanay bulleh nan ableh meqe, buqrera. Barabar selehtan koda. Anni atkiltinna firafire yana kodra maqna. Barabar selehtan kodra. Dumah ni baarol musugin. Qafar baarol Itobbiya qaddol gufnedda baaneh inin kodraya kodra. Anni qaraaruwa, Qafar af. Qaraaruwa, yaqmeenih inin qaraaruwa. Musuginna. Afambon beynek tokk elle nay bullem. Ay siqita beynek tokk elle nay bullem. Awray gulina woysarra beynek tokk elle nay bullem. Afak qarittah tanih tan mangoogay afak qarittah tanih tan qaraaruwa maqna. Qammi baral tonna. Awa yambaha Itobbiya qaddol andarin raati, nammi hayto edda taddera Qafarra kaakaya elle fakkintim Itobbiya qaddol. Awas fantaqaleki gabbira suqu saburre awda. Wokkel wo yemeeteh yan qibini, akkaluk sugeeninke wo baaro qaddal geenimi, barassa keenitte elle maqna. Qaddul qaraaruwa Qafar baarol. Babbayyentek, muuzuntek, mangontek. Saada kamo raqta, yani muuz, anni mango. Daffeena gubal akka kakkuktenemi, toh maqna. Toh kinni missabbataha, ni baaro teetil taaminnek qintam mali. Teetit haynek qintam mali. Ella buqre waytam, ella buko waytam matanah yana. Qafar dolatke le dabbartiki. Aali noh nanih nan, baarom maqaaneke. Meqeh tanih tan, buqreh meqeh tanih tan baaro. Yani, wo buqurra haynihi, widirraqak na weqem. Qafarom matta, maaqodda baanatak is duuddeh tanum matta. Nuntinemo qaddol, burammari qaddol, ayyunta qaddolu, diggosaanam. Le dabbartike, Qafar dolataka, naharsi hadaf. Anni wak, ta qarbik lak. Akah koh warsinnaha, akah qimmisneh naninna. Toh kinni missabbataha, lumat, yani, tirrufawa, aka elle baddaqiseh inna, meqennal gedda maqna. Laakin to waqdi, Qafar ayyunti, yekeesem marah innaya, kulli num iseh elle yenih ina rahala. Elle abuqren daqa. Elle taamitan daqah yan. Baarolu, taamiteh, isi dooqot, isi mano milaage. Maaqodda maanat isik milaageh yan, ayyunta yakkim faddinta. Sayimtanu labunta. Qafarra kaakahi doolata, kenda cudgaqqati, barabar selennala, woysarra federal doolata elle qattimaka, keenih tankusehtanimi, keenih dayyosaka, Qafar doolata deqqaytama bele. Toh kinni missabbatahayi, Qafarra kaakahi doolata habbaaka heyyennaha. Qarbil geyneh nanih nan mayso daddosun woysarra geysisna yeyyehi, isih uguttay Qafarom matta ugussayehi, tohol kaaduma wa qarrinnaya. Tawa kedde yabahan dalootu, Itobbiyah doolataka qanissuma qittatah tanih tan abtoota, barabar selennal kaadu, nuy bullehi, ahak yayseh yan milaaguyu. Qafar doolatke le dabbarti, Qafarak niqbah yan mari edde wa qarriwa. Le dabbartike Qafar doolatih maqaaney, yassukoteh yan mari ruffaddeyuwah yan. Daddos taamomi dalootluk. Barseluk cusba sanatal, yamaateh yan sanatala, abenno yanamih kiballiyu. Salaamtiyala Qafarom matta cundih kaddi. A geytimeh yan salaama, kullimik muddi, a qarbiti biyaakite mara kinino. Ummattakak dufse maray, midirakak bayise maray, guubakak buubimeh yan maray, misinkaqatta qabikaadu ellen kullukeh yan marak sugunehi, Toh kinnim issabbatah, ahama yalli neh baahi salaam kinnim issabbatah, a salaam bisoh hiyyak gidi. Di'ah ina mala, a salaam bisoh hiyyan kee, maadekkek bisoh hiyyah widirah kah dammicime wanna. Maxlaanam faddintah, a salaam darra cussu waytah tam fere cayneti ango guyyiteyte, ango yeeneki, uma farmoma tani kaatekkeki, Cafarayyunti salaam ayyuntay, cimbo salaamah yacehyan ayyunta kinnim issabbatah, ah mal yan gexillen faddintah, nammi haytuhu, Cafar doolat ke elle dabbarti daffesseh tanih tam mafkanaya, anni tuddaganak nawcek gida, tuddagana baysnak gida. Daddoosul cimmisneh nanih nan gaadi, dalootluk elle cimmisnennal, abtolasak gidi. Cafara kaadu daddos fanteyna takkek gida. Itobbiya xaddolu kulli cayneti daddoosulu xeelalliyo takkehtan rakaakay abnak gidaha Cafar cundaaniiti, Cafar ummatta, sayi, cundi, kaddi, labuku, isi doolat ke, isi bartih dacud gaxxatihi, maxalta, ki mal aydaadul, ki mal xarbiluy bulluy hayteh tanih tana giirinnaa ke, sumcat macaanee ke, assakat leh tanih tana abto, dalootu, daddoosul bahanam ken farriima. Ahak dagal, dumahi Cafar rakaakih meglisi hafteenay, away Cafar rakaakih meglisi hafteenak foyaabenahyan Gifta Maxammad Kadir luk, luk sugnihnan barnaamid amagdit yaadiyeh, kalahyan barnaamidinnan gooroyen fanah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam, salaam, wagarii macaane. Sayi keesaa, wagarii macaane.